Ti tuɔɔk. Ɛn ni yio̱w tin ŋuan ni kɛn ala mɛ dee bä nhiam tɛ bi jek kä Gambɛl. Ɛn ni yɛn ni kun bi cuɔla kɛ ji̱ tɔ. Please. Ala mi käm ran Kuoth ɛ cäŋ bi good luck bɛ puɔ̱ny duba. La cäŋ ŋäc kɛ rɔɔdɛ. Cäŋ i̱ yal ɛ Gambɛl ɛ wanɛ mɛ. Cä dee ŋäc lo̱o̱ dɔ̱ŋ thilɛ mi dämi bä jɛ. La lo̱o̱ yɛ lar kɔ. Cä tekɛ pɛn bärɔw kä Adith la cä ŋäc lo̱o̱ ci la dee i̱ dɔ̱ŋ thilɛ mi bä jɛ mi la rɛl. Ɛn ji̱ Kuoth ɛ naŋ rɛy yio̱o̱ni ti ŋuan ɛ dɔ̱ŋ la ka̱a̱p ni dollars. Ɛ la mi cɔl hard currency. Ɛ la ni muni ɛ. Ala di yɛ la ti la kɔn ɛ dee dal in guam in ti ni dämɛ. Ala kɔn mi Abraham kɛl ɛ wä ji̱ di la tin bi yuɔr piny ala piɛk ɛ ba wä piɛk kɛ yɛ. Cikɛ luaak bä ŋa̱c ji̱ ŋuan ŋuan kɛ yɛn. Mi ku raan a muɔc ala raan a muɔc kä muɔc.